Silav bînerê Zarî Kirmancî, Noke em ê li sentera qeza Mêrgesorê ku li wêrê ev sala li sinûrêkê Serokatiya Şarewaniya Qeza Mêrgesorê komeka projeyê di xizmetguariyê hatiye cêbecêkirin. Noke em ê li ser rêkekê ku ew rêka di nav bêjin kolanê di senterê qeza Mêrgesorê ne ku taze ew rêgeobanê têne qêrkirdin. Bo ew bizanîn de xwe ev kolana jimara wan kolana çend e ku têne qêrkirdin her wiha ev sala ew projeyê ku bi şêweyê giştî li sinûrê qeza Mêrgesorê hatine cêbecêkirin çi proje ne? Me mêvandariya Serokê Şarewaniya Mêrgesorê kirdi. Bo wê zanyarî li ser van koy proje wergirîn û kek Kak Seferiyê dikin. Kak Seferî eger holkar dike me zor spas bo vê derfetê ku te da me. Kak Seferî taze em ê li cihekî bijîn ku ew rêgeobanê têne qêrkirin. Daxwe ev e kêrê ye û ev çend rêgeoban hatine qêrkirdin evro? Ev e senterê qeza Mêrgesorê ye. Teqrîben 5-6 kolanek in. Bes kolanek ji wan xira dirêjtir e. Teqrîben li senterê qeza Mêrgesorê bi şêweyekî bazneyî hemû Mêrgesorê li xwe digirî. Hindek mekteb û ew dewayê me yê hukmî dikevine se vi kolana ne zor e zerûr bû ku em careka dî qêr keyne ve. Koy ew qêrê ku nû ke me li vi projeyê dikeyn 14,000 metrê qêre ne. Çend kolanekê di fer'iyê dikiçike ew dê pê qêr bin û zayden ew kolana min bas kirde ewa bazineyî. Ew proje tebî li manga deyê dest bi kar bûy. Em teqrîben zor li middê xwe baştir yê çûye pêş û berew xelas bûnîn. Hûcmê projeyê 429 milyon e. Baqî dîke hindek li parê ku li wir projeyê me yê terxan kir bo şolderê etrafê vir qêrê. Înşallah eger Xwedê hez ket ew îş bes me got heta mewsimekeyî guncaw e bo ew ê em qêrê xwe bikin û me carê qêrê kir û înşallah ew ê dîke ji duayê dest pê kir. Me dît ku ev sal e zorbê ew kolan yan bêjin ew rêgabanê nav senterê qeza Mêrgesorê hatine qêrkirdin. Hîç kolanek me dixwazin ku qêr nekiribin yan salê duhatî de ev kolane jê bêne qêrkirdin. Me li Mêrgesor bi xwe çend beşek e, Mêrgesora serê û ya xwarê û Spîndar û Mêwkê û Şêx Sîdaş ew jî cuz'ek in li sinûrê Serokatiya Şarewaniya Mêrgesorê. Em teqrîben li nav Mêrgesorê eger xwe diheskê her sale dê bû mayekî û me hîç şolek namînîn. Baqî dîke hindek cî me dimînin. Me heta hedekî li wir cîha jî dest pê kirdi meselen Spîndar e, Mêwkê ye. Evane me yê dest pê kirdi. Ewan jî hindek kolan me yê çêkirdi. Eger piw şêweyê wekî kabîna noyem a Hikûmeta Herêma Kurdistanê proje li kabîna deyê înşallah berdewam bin, ez tekîd im xîlalî salekê dê birê. Min di her rêka kanalên got ve bi rastî spasiyeke bê payan bo rêzdar Mela Mistefa Barzanî bikem bo ew pişt û de'ma ku ew me diket û bo cêbicêkirina vê projane û wergirtina muwafiqa û spasiya berêz Kak Xefûr jî dikem Qaymeqamê Qeza Mêrgesorê û îdara serbixwe û înşallah eger Xwedê hez ke li salê dabê tu me hîç tiştek namînî bi navê xizmetguzarî eger Xwedê hez ke ew bew şêweyê birot em dê twanîn bên heme ew projeyê me yê xizmetguzarî înşallah eger Xwedê hez ke dê bi dû mayekî nî. Ev sale bêj gel vê projeyê ku ev rotê de cêbecê kirin çi projeyekî dî ev sale li sinûrê yan bêjin sinûrê Serokatiya Şarewaniya Mêrgesorê hatiye cêbecê kirdin? Me pênc projê dîkeyê tebûy. Teqrîben ew ê bi dûmayek hate. Ewan îş teqrîben yek lo proja dîsa wiş 15,000 metrê qêr dige dabû û bêj gel awaro û beşekî ji ciwankarî bûn. Ew ê dîke ekseriyetê ew proje me kirde ez tuanim bêm bi rêjeyekî seda nohet xizmetguzarî bûn. Çunkî bi rastî ewlewiyeta şolê me xizmetguzarî bû. Me diviya heme ew cêt ku lazim in rêkê mektebane, yê dairane, yê xestexanane ewane çê bikên bo ewey bitwanîn xelk bi asanî bitwanî bigehê te ew cêt binkê xizmetguzarî. Van proja çend ew pênc proje ku ev sale cêbecê kirin? Heme ew parê ku me bo Mêrgesorê milyardek û 311 milyon bû. Baş e zor spas kak Belê bînerê Zarî Kimancî wekû Serokê Şarewaniya Qeza Mêrgesorê jî amaje pê da ku ev e rêgabanê senterê Qeza Mêrgesorê ne ku ev evro têne qêrkirdin. Wekî Serokê Şarewanî amaje pê da ku ev sal e bayê bêjin milyarek û ziyatir 300 milyon dînar e komeka projeyê di xizmetguharîn senterê Qeza Mêrgesorê hatiye cêbecêkirin bo salê dahatî jî da bi derxisteyê hatiye cêbikirin kabîna dehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû kabîna nehê destê avedaniyê digehîte hemû cihekî li sinûrê Herêma Kurdistanê bi taybetî li sinûrê Îdara Soran.